me take this opportunity and greet ubaba uBishop uDlamini engekho phakathi kwethu, but si recognize the grace of God empilweni yakhe. Ngaphandle kwakhe ngaba sikho la. Ngicela nje simshayele izandla ugcobo oluphezulu. Sibonge uNkulunkulu ngaye. Hallelujah. Siphinde futhi sirecognize umfundisi uZweli Dlamini that we know ukuthi uNkulunkulu has called him as well, oyi-extension kaBishop. Cela sirecognize also i-grace upon his life. Amen. Hallelujah. So ngicela sawumele ukuthi unginikeze ivolume, ngiyayithanda ivolume. So unginikeze noma ilento ekuthiwa khona, le kuthiwa, angazi imina ngishoyo, i-long throw, ngiyabona. So unginikeze nje ivolume nje, yabo, ethanda ubashwaps uma ekhona umuntu, singajabula kakhulu. Ngicela sencwadini kaMark chapter 11. Hawu, hey, ngabe kwafeke. Awusibakhulu. Amen. Amen, baba. Ya, ngicela se khona ukhona umuntu ongafundela. Si namhlanje ngifuna ukukhuluma ngento, ngiyacabanga i-related to ukholo, yabo, but I think sizoqhubeka kakhulu kusasa ukuthi when you have faith ufana nomuntu okhulelwe olinde isikhathi for ukubeletha. Awukwazi ukuba nokholo kodwa isibeletho sakho sakomoya singakhulelwa. So uma uhamba njengomuntu onethemba ukuthi isimo sakho sizoshintsha, akuzohlala kunje, awuzohlala ustrugglisha kanje. Ifamily yakho uyibuke, ubuke nensizi, but uthi because I'm pregnant, once kuphume lento la, yonke le mess la ekhaya izoshintsha. Bangizwa abantu abasha? So ngifuna ukukhuluma kanjalo ukuthi njengomuntu omusha, okay, ngixolele bafethu, ngizokusazovutha, hayi manje. So ngifuna ukwazi ukuthi njengomuntu omusha, you are pregnant. The things sometimes ukholo lokubonisa izinto, yabo, lokubonisa izinto, ubona isimo sishintshe ekhaya, wena ucabanga ukuthi just ama dreams, kanti uMoya oNgcwele uyakukhuleliswa. Siyezwana bakwethu? So lento oyibonile nalento oyibona uba yiyona, nalesimo usibona sishintshe ekhaya, nalento ongayifuni ekhaya ukuyibona, one day these enemies that you see now in your family, you shall see them no more. Siyezwana bazalwane? Okusho ukuthi uma wakho akazohlala ekhaya njalo, ha, awuzohlala udla lokudla okudlayo njalo, awuzohlala uswele, yabo. Something is about to change, ngoba bazalwane, to have faith is to have hope, but to have faith, lithi iBhayibheli, is to have assurance, because faith is the assurance of the things hoped for, which means when I have faith, then I'm sure. Seyiyazwakala leyo nto? Ngicela sifunde-ke from ngizokutshela sofunda from which verse. 1 2, okay, testing, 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 1 2. Asiqale ku-verses uverse 12, okay. Mhlawumbe singama for ufunda kwelizwi. Ngiyathanda nje sime, yabo, sisalute nje. Lithi ilizwi liza sibe selisalutha liza. Nifuna ngifuna nge-English noma ngesiZulu? Abantu abasha namhlanje, nina isiNgisi nisikhipha ngamakhala, ningazozenza juicy. Amen. Okay, let me read. Mthemba, verse 12, right? Lithi iBhayibheli, the next day after they had left Bethany, he became hungry. Somebody say "hungry." Hungry. And seeing at the distance a fig tree that had leaves, he went to find out if there was anything on it. And when he came to it, he found nothing but leaves. For it was not yet the season for the figs. I want you to notice that. It was not yet the season, but it's still demanding. And Jesus responded. Look at the way the Bible says, even King James. He responded. Not that he said, he responded. Jesus responded and said, To eat. May no one ever eat from you again. And his disciples were listening. Right? Let's jump to verse 19. He's cleaning the temple. I'm not interested in that. Let's go to verse 19. And when the evening came, and he went out of the city, and in the morning they went along. Sebeyabuya. They saw the fig tree dried up from the roots. And Peter, remembering, which means ukhohliwe. Touch your neighbor and say, ungayikhohlwa into uNkulunkulu ayishilo. Peter forgot. How many things we forgot that the Lord has spoken to us? And Peter, remembering, said to him, Rabbi, look! He draws his attention. The fig tree which you have cast has withered away. Let's check the response of Jesus. It's like good news, right? But Jesus was not happy. Then look at verse 22. Have faith in God. You have a rebuke. Have faith in God. For truly I say to you, whoever says to this mountain, be removed and thrown into the sea, and does not doubt in his heart, but believes what he says will take place. He will have whatever he says. Then check this. Therefore I say to you, whenever you ask, for when you pray, believe that you receive it, and you shall have it. Whenever you pray, right? Believe that you receive it, and you shall have it. Father, we thank you, and we give you praise in Jesus' mighty name. Speak to us. Amen. Amen. Singahlala phansi bazalwane. So, kunezinto ezimbalwa engifuna ukukhuluma ngazo ezenzeka kuleli verse leli. Okokuqala, lithi iBhayibheli uJesu wayelambile. And uJesu umelambile, lithi iBhayibheli wasebona umuthi womkhiwane ukude. Uma ebheka lo muthi womkhiwane, lithi iBhayibheli ubu-green, wawubona ukuthi unamaqabunga. One of the things that you have to know, according to the biblical scholars, is that umkhiwane waseJerusalem uhlukile kunomkhiwane wase-South Africa. It's like in the times of Jesus, the sheep yase-South Africa and the sheep yase-Jerusalem are asifani. Le yase-Jerusalem umalusi uhamba phambi kwayo bese iyalandela. Eyase-South Africa ishawa ngemvubu iye phambili. So uyawuzwa umehluko? So even the fig tree in Jerusalem is totally different from our fig tree. What happens? The leaves were the sign that the figs are present. So in other words, eJerusalem uma amaqabunga omkhiwane, i-sign leyo ukuthi amakhiwane asekhona futhi avuthiwe. So ingakho uJesu esondela enethemba. Lithi iBhayibheli wabheka ukuthi angabe khona yini into angayithola laphaya. Then lithi iBhayibheli uma esesondela uJesu waphoxeka ngoba umkhiwane ubungenawo amakhiwane, kodwa kunamaqabunga, kodwa kungakabi isikhathi sawo. Lo mkhiwane ukhiphe into yokugcina, into yokuqala, ukhiphe into yokugcina. Bekumele ngabe ukhipha ini amakhiwane kuqala bese kulandela ama leaves after, according to the nature. Ingakho abantu abanye abastadishayo bathi babe-check-e izibhalo even from the Old Testament, bathi uJesu lo mkhiwane, it was prophetic, it was speaking of Israel. U-Israel obukeka njengoNkulunkulu kodwa wenza njengoSathane. Seniyezwa? In other words, it was a prophetic word to Israel. Ingakho uJesu ethi makungenzeki kunina njengabomkhiwane. Ewona abantu baka-Israel. So siyazwana, bazalwane? So now, so what is happening kuJesu now, umebona ukuthi isifiso sakhe asenzeki, then uJesu ubese sebenzisa i-authority yokuthi akhulume nesimo. So uJesu uyahamba, and njengoba behamba uJesu, bahamba nabafundi bakhe, badlula kulomkhiwane. Wabona uJesu indlela ebuyayo izophinda idlule kulomkhiwane. Wathi uJesu, "No, I have to curse this because I can't come back the same way and face the same situation." Then he opened his mouth and he said, look at this. The Bible says he responded, which means prophetically maybe there's something, there's a message that came from the fig tree. I don't know. The Bible does not say. But what we know, Jesus said, "Nobody should eat from you again from now on." The Bible says he cursed it. And then when he cursed it, then he walked away with his disciples. Then the Bible says that the disciples were listening to him. They listened to him. They heard every word. But they were silent. I will tell you why they were silent. They were silent. Now, what do we learn? What do we learn? In every situation ohlangana nayo, if it curses you, you have to curse it back. If you went to the first interview, they did not accept you, you have to curse that and say, "It's not happening to me again." I'm not sure you understand what I'm trying to say. Are you hearing myself here? If you have been in the hospital, you need to come out of the hospital cursing every treatment, cursing everything, and say, "I'm not coming back again." In other words, when situations are rising above you, you need to rise above them. So the Bible says that it says that every word that is said against you, cast against you, the Bible says you shall condemn the word. You shall condemn. If somebody says that you're not going to make it, you're not going to say, "No, I'm not going to make it." No, you have to engage that word. You have to say, "I shall make it. I shall be successful. I shall be better than this before." And reverse every word that has been spoken to you. If you experience an accident, come out of the accident and say, "This is the last one. We are not going back again there. Yes, it was painful, but I'm not going back again there." So you are using your mouth because Jesus says he says that if you can say, he said you can say to this mountain, "Be thrown into the sea." He says the person who believes in his heart that every word he says, he believes the word. We are not only supposed to believe the word of God, but we have to also supposed to believe the words that are coming out of our mouth. Because God and Jesus will not do anything for you. God will ask, Jesus will ask Bartimaeus, he can see that akaboni, but athi uJesu, "Ngikwenzeleni?" Because ufuna usho ukuzenze. Because kukhona izinto ezingeke zenzeke kuwena ungazishongo. Uthi uJesu, if there's any mountain that is standing before you, uthi you must open your mouth. And uJesu uma ekhuluma nge-mountain, a mountain is symbol. Akashongo ukuthi the tree because it can be uprooted. But uthi the mountain because it cannot be moved. So the mountain is something that is standing in your family from generation to generation. Siyazwana, bazalwane? I-Mount Kilimanjaro bazalwa obaba bethu isekhona, namanje sazalwa sisekhona, so isekhona, so sihambe ikhona. So when uJesu esho mountain, usho the problem that has been eating the generations in your family. It may be poverty, it may be sugar diabetes, it may be cancer, it may be anti-marriage spirit, it may be anything you can think of every family yakho. Usethi uJesu, whether you've got the power to open your mouth and cast that thing. Amen. So sinamandla okudilishana ney'ntaba ezahlula obaba bethu, zahlula obaba mkhulu bethu. Siyazwana, bazalwane? Abantu belintaba yakini anifundi, aniqedi nje nonke nje, akho noyedwa one-degree, but izoqala ngawe because wena uye mountain remover. mountain yongafundi, yongaphumeleli esikoleni, where you can say to that mountain, igcina la with me, from me to my children, everybody. You can't do that because we've got the power to do that. All right? So uJesu, when he cursed the tree, the Bible says, baba, abafundi bamuzwa, bathi bashayisa banethula session. Here is the reason bethula abafundi. Is the first time bebona uJesu ekhuluma kungenzeki. Ah, bazalwane, sizoya somewhere. Niyezwile? Wathi, "Lazarus, come forth." Lithi iBhayibheli waphuma ufile. Waphuma ufile, eh? Wathi Bartimaeus, "Receive your sight." Lithi iBhayibheli avuleka amehlo. Kwafika indoda enochoko, yathi indoda enochoko, "Nkosi, uyathanda, mphilise." Wathi uJesu, "Ngiyathanda." Walula isandla, lwahamba uchoko. Manje basibuza oPeter bathi, "Hey John, namhlanje bathi yeah, mfundisi wami, bathi namhlanje hayi, sihlala sihamba naye. Hayi, he missed it today." Yaqala uJesu akhuluma into engenzeki. Isizathu esenza ukuthi basho njalo ingekho, kuthe kumkhiwane awufe ube dry, but ama leaves asa green. Baze bahamba egreen. Uyambona uPeter ekhuluma kakhulu, athi, "Johane," athi, "uyayibona into engiyibonayo?" Athi uJohane, "Nami ngiyayibona." Athi, "Kanjani ama-leaves?" Athi, "Hayi, hawu, usamile, usamile, hawu, usamile." Athi uThomas, "Hayi bakwethu, nami, hayi, nami namhlanje angiboni kahle." Yabo, bahamba bakhuluma like that. UJesu ubheke phambili ngokuqedile. Ngiyangizwa, bazalwane? Khona izinto kumele ukhulume kuzona ungabusazibheka, or ukhulume kuzona ungabusazicabanga. Mawuthe wayiqalekisa ipoverty, ungaphinde ukhulume ngayo, ungaphinde ibe la engqondweni yakho. UJesu ukhulumile and is done. Basele baxoxa bona, baxakekile la. Lithi iBhayibheli, the next day abafundi makubuya ingqondo, lithi iBhayibheli Peter ekhumbula, okusho ukuthi besekhohliwe. Lithi iBhayibheli mabedlule emkhiwa wenu, kwathi uPeter, "Hey, ngiyayibona into engiyibonayo." Wathi, "Nkosi," wathi, "Nkosi," umangele umkhiwane. Ucabanga wena uJesu nje okokuqala uthi umkhiwane as if usecretary wakhe, uthi lo uqale ungasakhumbuli lo izolo, mhlawumbe une-amnesia. Jesu, thina sisakhumbula lo izolo uqale kusile. Uthi bheka, uza akasho ukuthi umjolo uzathi ubheke, uma ungayikholwa into engisho Jesu, ubheke. Uthi, "It has withered." Akusho uJesu, kusho uPeter. Uthi Jesu, "It has withered from the roots, not from the leaves." Bona they were bona bebebheke from the leaves. I wish I could talk to bazalwane. Singakhuluma namhlanje kodwa kancane. Bebebheke bona from what? From the leaves. Bazalwane, kuhle ukubheka uNkulunkulu la ebheke khona. Aye. Ukuze ungabi disappointed. Ukuze uzazi indlela zikaNkulunkulu. Ukuze wazi ukuthi uNkulunkulu usebenza ngayiphi indlela. Ukuze wazi ukuthi uNkulunkulu usebenza nge-revelation. Ukuze wazi ukuthi indlela zakhe ziphakeme nezethu. Nemicabango yakhe iphakeme njengezulu liphakamela umhlaba. Imicabango kaNkulunkulu nemicabango yethu ayifani. Ungathi wena uyaphela kanti uyanyuka. Abanye bangangizwa, bazalwane. Ungathi wena disappointed kanti you are not disappointed. Ungathi wena ukukhanselisha umshado wabashada kanti awazi ukuthi you are being appointed, reappointed for something greater than what disappointed you. Ngiyeza kuba mnandi, ngiyeza kuba mnandi, kuba mnandi. Touch your leg, kuzoba mnandi. Kuzoba mnandi. Yeah, uNkulunkulu uyakwazi ukuset up. uNkulunkulu uyakwazi ukuset up. uNkulunkulu uyakwazi ukuthi alethe iy'nkinga, kanti le nkinga zizoreveal iministry. I-identity yakho. UNkulunkulu uyakwazi ukukuset up. Siyezwana bazalwane, kuba ngathi impilo yakho ayisophindi ibe lutho, kuba ngathi impilo yakho imile, enye impilo zabanye abantu ziyaqhubeka ziyaphambili, kanti uNkulunkulu sometimes, Joseph, uma kuphuma abantu uqala wena ungakaphumi, uzokhala ukuthi nize ningikhumbule, kanti uNkulunkulu ukubamba ngamabomu ukuze bona bangama-servants akho, basethe istage noFaro kuze usuready, bese yabakhumbuza, bese bezokulanda. Angani ngiyangizwa bazalwane, ngiyangizwa bazalwane. Kukhona umuntu odisappointed la, but usazolandwa. Kukhona umuntu okhalayo, but usazolandwa. Kukhona umuntu osebitter, kanti uNkulunkulu wefuna ukwenza better. Izinto zakho zisazoshintsha. It's just that his ways. Hey. Ahaya. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Khona abantu abadivosile, kanti idivorce isibusiso. Bakhala, uNkulunkulu uyahleka ezulwini. Because uNkulunkulu wazi ikusasa. Ngoba uNkulunkulu ume kanje. Ingakho lithi iBhayibheli uyena izolo. Lithi uye namhlanje. Bese lithi uye namhlanje. Iphakade nezolo. uNkulunkulu liyipresent. uNkulunkulu akashintsha ipast yakho. He's the only man who can touch the past and touch the present and touch the future at the same time. He's not scared of what you went through. He's not scared of your pain. He's not scared of the things that happened to you. He knows that he can change things around in a moment. Trust him. Trust him. So, kuthiwa manje bona banenkinga. Bona ngathi uNkulunkulu uyadelaya manje, ngoba kuthatha isikhathi ukuthi amaqabunga bafu ashiswe ilanga. Kanti uJesu yena ukhulume neroot. Bona babheka ama-symptoms. Ngoba wena ucinga ukuthi ukuphiliswa emzimbeni kusho ukuhamba kwey'nhlungu. UNkulunkulu akacabangi kanjalo. Can I prove it to you? Uza umuntu, uJesu athi indodana yami iphethe isifo sokuwa, iwe emlilweni, iwe emanzini ashisayo, enyokeni, ngilethe abafundi bakho and abafundi bakho bahluleka ukusiza. Wathi uJesu, "Hawu, nini ngoba ngibe nani nina ningakholwa?" Usho kwabafundi bakho, barebuke. Wasithi, "Ngiletheni la kumina." Uma ethi ngiletheni la kumina, uJesu eyala idimoni nesifo, kwenzeka wawa phambi kwaJesu, warola phambi kwaJesu. If bekhona amanzi abilayo, ubezobe weyona. If bekhona umlilo, ubezobe wekhona. Same manifestation but different purpose. So when situations seem to be worse, siyanuka. Wena utshela uNkulunkulu, ah, uyanuka. Kanti thina simstadishe uNkulunkulu bafethu. Kanti yazi thina sesiyayenza, asimstadisheni uNkulunkulu bafethu. If uthandaze isimo sibe worse, kusho ukuthi uNkulunkulu usona. It's a sign ukuthi ukhona. Ufuthandaze izinto zibe better. If ufastile, vele kubhede kakhulu. If ufastile, umntwana vele akumadle kakhulu ama-drugs. If ufastile, avele umyeni angabuya ekhaya, avele ahlale esimolweni laphana eshibhini, ayonke vele kuphethe yonke into. You need to know that God is in it. Angiboni ukuthi indlela asebenza ngayo njalo. Awuboni ukuthi abazange bafakwe until umlilo uphinde wa-seven. Abanye bebeshiswa wenziwe kanye, but ngoba yibona kumele uphindwe seven times. Awuboni ukuthi u-Israyeli uthi Moses, since ufikile la usenzela inkinga, because lithi iBhayibheli ngesikhathi efika uMoses, lithi iBhayibheli uFaro waphindaphinda imithwalo ngenxa kaMoses ofikile. Bathi u-Israyeli, asikaze sihlushwe kanjena, sekufikile siyahlushwa ngendlela esingakaze sihlushwe ngayo since before. It's because usefikile, usefikile, usekhona. Kuthiwa before. Kakhulu kuthi when God is coming, it thickens, darkens even more and more. The thickness of darkness projects and announce the coming of the sun. Shakabo. Because when the sun is coming, the thickness had to pull itself together in trying to resist the sun. I'm not sure if you understand what I'm trying to say to you. Ngiyangizwa, bazalwane? Trying to resist the sun. Ama-plagues was Pharaoh trying to resist God. Ezama ukumelana noNkulunkulu. UNkulunkulu is a fair fighter. Akarobhi, akazumrobha noSathane. Wamnikeza i-chance uFaro ukuthi enze yonke into afuna ukuyenza. Akabosha la. Yabona mfethu, njengoba my brother usebefakaza. Makusikhathi senyawo, uhamba ngenyawo. Yo. Kodwa ungakuyeki khona. Makusikhathi sokukhala, khala. Kodwa ungakhali njengomuntu onethemba. Ngoba thina sinethemba kuJesu. Makuseyi-season, hlala kuyona with faith. Ngoba uNkulunkulu wethu akase uNkulunkulu we-magic. Nizwile, bafethu? All these false prophets bangijabulisa, ba-fake ama-miracles. UNkulunkulu aka-fake nothing. If he has, listen, bafethu, if it's the time for you to go through the valley of the shadow of death, hamba. It's the season, it's the time. But uma uhamba naye, awufear no evil, for you are. Ayikho ke into amakholwa angayifuni ukuthi uNkulunkulu abe nabo kodwa angasishintshi isimo. Nizwile kodwa? Uthi uDavid, "We are with me where? Egodini lethunzi lokufa." Uyalisusa uNkulunkulu, uhamba bobabili noDavid. Okusho ukuthi if igodi lokufa ufuna ukubulala uDavid, alibulala uNkulunkulu kuqala. So uDavid une revelation: noma ngabuhlungu kodwa ukhona, noma ngakhala kodwa ukhona, noma ngahlupheka kodwa ukhona, noma ngalala ngilambile kodwa ukhona, noma ngarejectwa kodwa ukhona, khona. Bafethu, into esi-assurisha nge-victory, i-presence yakhe. Awazi ulambile, uxele kufele yonke into, uye esontweni, uvele ufike ukuthi worship iculo lokuqala, vele kwehlile umoya, vele uyokhala, "Ngiyabonga Nkosi." Uyaku-assura ukuthi awuwedwa, uyaku-assura ukuthi awuwedwa, but isimo sakhe akasishintshi, ngoba isimo esingena kuzona, izimo esingena kuzona, izona uNkulunkulu azisebenzisayo ukushintsha izimo zethu. As long as uJehova, uJosepha ethi, "Nibongikhumbula mina ngenza ngalokhu," as long efila pity, uNkulunkulu amgcinele ejele. Wathi uma usa-pitiful kangaka, ngeke ukwazi ukusiza uFaro nje, ngeke ukwazi ukusiza uFaro nje lokhala laphana ufuna ukuthatha ama-decision abhekile. Uzolida ama-millions, uzoba ubaba kuFaro njengoba ubhekebheke nje, amgcine uNkulunkulu. Izwile, bafethu? Touch your neighbor, say, "Learn quickly." Say, "Learn quickly." UNkulunkulu akawathandi ama-slow learner. Even uJesu kuthiwa bathethisa abafundi bakathi athi koze kube nini ngingani. Slow learner akayifuni. Learn fast. Ubuhlungu, but learn faster. It's slowly, but learn faster. Is that clear to you? Now let's take it further. So uJesu is dealing with the root problem. Bona bacabanga i-leaf problem. Bacabanga i-shortcut. Makubuhlungu sifuna thina kusheshe kudlule. Kanti uNkulunkulu usalipheka nje ibhodi, uyazi akavuki. Uloyiphendula isikhulu nje. Uyaxhuma xhuma laphakathi wena, xhuma uthi, "Hayi, sengivuthiwe." Ophekayo othi ukudla sekuvuthiwe. Noma ingaphuma i-chicken ithi, No. Lo ophekayo uyena owazi ukuthi izinga lomlilo kumele libe kanjani and uyena owazi. ekwaziyo ukuthi ene le nyama iphekile ikwazi ukuthatha. Ingakho lithi iBhayibheli akakwazi ukusilinga ngaphezu. Ukhontrola umlilo wesilingo, ukhontrola umlilo wepain, ukhontrola umlilo webetrayal, ukhontrola umlilo wedivorce. Uyawukhontrola. Udivosile, you thought ukuzofa, but you are still here because he can control the heat. Thatha nje bese ngeke ngife, sengeke ngife ya, noma ngabe kunzima kangakanani, ngeke ngife ya, ngeke ngize ngife. The devil is a liar. I will not die, but I will live and declare the goodness of God in the land of the living. There's nothing that can kill me. No weapon formed against me can prosper. Whatever that can come to me, I can carry it, because greater is he that is in me than he that is in the world. Whatever Satan is throwing to me, I can take it and rise again. Yabona, mase ngibhala ke band, cela ngishaye nje ukuthi ijezi ngizwe le ungathi kru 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 kru, ungihlisa amandla lapho. Asifani nje, angithi ehe, funa mase ngibhala ithi bam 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 le basi. Okay, wait, wait. Okay, lalela. Then uJesu bese yabafundisa manje ukuthi isecret yomthandazo iyini ukuze bathole impendulo kuNkulunkulu. Usethi uJesu, uma uyothandaza, usethi uyacela, uthi bese uyamukela, uthi ke uyokuba nako. When you pray, uthi receive, and then he says you shall have it. Somebody say, "You shall." You shall. Which means there's a place of prayer, then there's a place of receiving what you have prayed for, then there's a place of having it. What you pray. Can we talk about this? Can we talk about this? So one day uJesu uthi umthandazo uthi vala umnyango, iba ne-privacy. I-privacy ifana nabantu abashadile, sokhuluma kahle mina ngizwe. Akekho umuntu ono-2 years. Ifana nabantu abashadile. Umntwana akenziwa public. Wenziwa emfihlakalweni. Siyezwana, bazalwane? Umntwana ungena emfihlakalweni. Kodwa uzozalwa public. Niyangizwa, bazalwane? Ngizofuna ukuphinda nizwe. Funda uma uhamba noNkulunkulu ube neprivacy. Hayi, naso sonke manje la ngithi wena wedwa noNkulunkulu wedwa. NgesiGreek igama elithi word noma ilizwi ngesiGreek kuthiwa sperma. Ila kuvela khona igama elithi sperm. Niyangizwa, bazalwane? So manje uthi uJesu nakho uyathandaza, uyacela. Uthi ke uma uvala umnyango wokuthandaza ungazange wamukele lokho okuthandaza. Yezwa? Amen. Mzalwana, ungathi amen ungazange usho ukuthi ngiyamukela lokho engikucelile. Oh, ngenze example. Nangu Sibusiso uyadakwa. Sibusiso uyitenge lutho la ekhaya, ngathi uSibusiso waphenduka isiqalekiso. Usethi uJesu uma uthe, "Nkosi, khulula uSibusiso ezidakamizweni, Nkosi, egameni likaJesu." Uthi uJesu ungawuvala umnyango ungamukelanga uSibusiso osober. Are you hearing me? Tshela kwesingcelile. Jesus phula ipoverty empilweni. Iziqaliso zepoverty. Wathi ungahambi ungamukelanga isibusiso. Niyangizwa, bangcwele? So inabo kwethu musuvela wena emthandazweni uvula umnyango uthi amen. Singenile isiphi? Usumukelile. Ingenile imbewu yalento oyithandazelayo. So manje usufana nonkosikazi okhulelwe, usuhamba lento ekuthiwa inyanga eziwu-9. Awuqali ngenyanga eziwu-9, uqala ngosuku olulodwa la kuzongena khona imbewu. If isibeleko sakho njengomuntu wesifazane singamukeli, khohlwa u-9 months, khohlwa futhi ukuzala. Funa uqale wamukele kuqale. Siyezwana, bazalwane? So in other words, lalela, mase ngamukela ekuthandazele, sengiqala i-journey ngoba sengiphenduliwe, but sengilindele i-manifestation kuphela. So ukholo lusebenza kanje: ukholo lusenza sikhulelwe ngezinto esizicelile. Faith makes us pregnant with the things that we trust God for. If you are not pregnant with it, it will never manifest. It's a principle of nature. Even spiritually, it's like that. Asiqale phansi. Usumukelile manje wena nje ukuhamba phumile, awusebenzi, ucela ukusebenza, akithi usuphumile emthandazweni, usuvalile, amen, ngoba usumukelile umsebenzi. Usuhamba manje iy'nyanga lezokhulelwa. Baziningi into ezenzeka enyangeni zokukhulelwa. Abanye bayaphalaza, abanye bavukela inyanga, kodwa kuyiwa yena u-6 months, kuyiwa ku-6 months, u-9 months ngizwa yena. Abanye abakwazi ukuziphendukela ebusuku. The more you get closer, the more difficult it is. The more ufuna ukuphenduka, ukwazi ukuphenduka ukuthi hayi, ngicela umyeni wami akuphenduke because uthulele. Ngizwe, bazalwane. So I want you to understand ukuthi ukuvela bethandazela, izinto ezisinaksi zizokwenzeka lana. Senzeka because ukhulelwe, senzeka because uNkulunkulu uphendulile, senzeka because lento oyicelile yenzekile ngaphakathi kwakho, sekusele ukuthi iyovela. But ukuze ivele, there gonna be some struggles on the way. Funa uyoxuzwa futhi yonke lento le. Yazwakala nanto efuna iqaphelele. If usukhulelwe, uyazi umukele lento oyithandazela, ukhulelwe manje. Ma uhamba la, check your words, because your words can abort what you received. Ngiyayithatha. Can we take it further? Awukwazi ukucela usibusiso osoba ongadla ama-drugs, right? U-pregnant naye manje. Athi uma esefika usibusiso, usuhamba la, afika ama-drugs ewadle 10 times endlini yakho physically, yabo. Kukuwena ukuthi ukhuluma ngosibusiso pregnant kuyena noma ukhuluma ngosibusiso wesimo. Angani yangizwa? Ngizama ukufundisa ukholo ngathi i-maths, angithi njengoba sekuphasi. Afike usibusiso, afike ekhahlele isicaba, yabona. Uma ukhetha lo la, uvele uthi wena uyindoda kaNkulunkulu wena, uthi wena umlomo kaJehova wena, uthi wena izizwe ezizozwa izwi lakho. Ukhuluma ephelile, awukhulumi la, ukhuluma nomoya wakhe, because umoya wakhe nomoya wakho kuyathungelana, kuyazana, yabo. So in other words, ngithi bazalwane, awukwazi ukucela umsebenzi kuNkulunkulu, uthi uphuma ukuthi, "Hey, umsebenzi ayikho eSouth Africa, unemployment yenyukile." Ukunyuka kwe-unemployment has nothing to do with you, ngoba wena uthulelwe. Check what you speak and not abort the baby that you have received. Awukwazi uku-destroy amandla e-poverty, u-destroy ama-cases e-poverty yonke. Uma uphuma i-language yakho, eyi, ave zinzima izinto, hayi, uyabona nje, hayi, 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 kunzima kakhulu. Sithi kubuza impilo, usitshele ngey'nkinga. Umuntu o-pregnant, ah, ake ukuthi angifundise, ngishumela kusasa. Umuntu o-pregnant ufana nalo muntu wesifazane owathi efele umfana wakhe ona-5 years, kwathunyelwa Elijah, kwathiwa akeze. Bambuze efikile kunesidumbu, hleli nesidumbu endlini, kwathiwa kunjani? Wathi yena, wathi konke, wathi konke, nasi isidumbu, kodwa uthini? Ukhuluma into afuna ukuyibona. Akafuni ukuphikisana nalento ayizwayo emoyeni wakhe, akafuni isimo si-affecte isimo sakhe sangaphakathi, yabona. Njengoba nemakhaya manje nizohlangana. Mhlawumbe le ntshumayelo izoqala ezinye izinto lapha kimi. Wake up. Wake up. Ungafika manje ubhede. Uyabhotha manje. Come, kahle qala kahle la. Lalela. Usathi uJesu, you will have it. Receive, believe that you have received it. He says now, you will have it. Now, you are coming to the space where you will have it. To say you will have it, it means you will smell it, you will touch it, you will kiss it, you will embrace it, you will touch it. You will see it face to face. You will drive that car like you experience it. Huh? I'm not sure about the man with six pack. More six pack, more poverty. Let's say you charge that one pack. So can you see it? Okay, let me close it, but are you getting it? Okay. Imise imise ingathi izo niyazi itheni la. But nani nizozo mase ngivuthi. But lalelani. Lalelani. Kukhona into engiyaziyo ngabantu abakhulelwe. Bonke futhi bayafana. Yabo? Ngabona unkosikazi wami, ngabona nakwababa. Kukhona into ezicommon kubantu abakhulelwe. Number one, abantu abakhulelwe abanamona. Bakhuluma bona abazali nje ukwazana, bakhuluma just because bakhulelwe. Sometimes umlungu nekhaladi, sometimes indiya nomuntu omnyama bakhulelwe bobabili. Kaphike. Uthola kunama-questions athi, "Oh, congratulations." Noma, "Congratulations, is it a boy or girl?" Sebakhuluma manje, yabo, boy or girl, yabo, congratulations. Abantu abakhulelwe ba-congratulate, abanamona. Abantu abakhulelwe, noma omunye seyiphethe ingane yakhe kwangwa evele wodini, yena engakayideliver ingane yakhe, uyakwazi ukumcongratulate. Why? Because if you know that you are next in line, ayisikho. You hear me? Awunamona. Awunamona. The reason umzona lo sisi ofike nemoto engaphezu kweyakho is because we are not pregnant. That's why you are jealous. But if you know that I can do that and more, there's no need for jealousy because God. Bring that preaching. Touch your neighbor and say, "Get pregnant." Yeah, jealousy izoyeka, get pregnant. Uzoyeka ukuhleba, get pregnant. Uzoyeka ukugxeka abantu uma bebusiseka, get pregnant. Uzoyeka ukucheck ama-attitude abantu esoloko aba nemoto akasabulisi umntaka womuntu akakubonanga. You see? Touch your neighbor and say, "Get pregnant." Yeah, you're not gonna have jealousy. Number two, abantu abakhulelwe babona into ezipositive nasey'ntweni ozibonayo ukuthi ayikho le. Hamba unkosikazi wami upregnant, bona ingane crèche, ingane la esiqhutshwayo ama-crèche. Yeah, abona umntwana uma athi, "Oh, nkosikazi wami wazi wamuhle lona," because she's pregnant, she's interested in every kid. Wazi wamuhle, ngithi ngiyambheka umntwana ngithi hayi. Uthi uNkulunkulu noma kuthiwani useyamxolela. Because iBhayibheli lithi ababi babi kuthiwa uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli ubumba lingasho kanjani ukuthi ungidale kanjani. Abanye they are ugly for the glory of God. Abanye they are handsome for the glory of God. Abanye they are beautiful for the glory of God. uNkulunkulu nezidalo ezahlukeneyo ezinye ezulwini ziyasabeka futhi incwadi kaHezekiel. Athi unkosikazi wami, "Awu, wazi wamuhle." Abuze. Aqale ngokuthi intombazane, mina ngiyabona indoda le. Uzwa ne-voice lento iqala. Mina bona intombazane. They see positivity. They say, "Pastor, we're gonna make it." They say, "Mfundisi, afuna ukugive up, but we're gonna make it. We're still gonna preach around the world. We're still gonna make great things for the Lord. We're still gonna produce missionaries and send them in different parts of the world. We're still gonna produce the people that will hold the kingdom of God and do exploits. Do not give up, men of God. I am praying for you. I am covering you because God has promised He is not a man that He should lie." Number two. Number three. No. Bonke basacrifice. Baluza amafika. Athi umuntu eyithanda. Manje ubona noma sehamba umuntu manje. Lalela, into okhulela, no. Awukwazi, listen, awukwazi ukukhulela ube lady. No, buka kabi. Wathi usihamba kanje, siyabona ukuthi hayi, kuyahamba. Basacrifice. They can sacrifice for the kingdom of God. Niyangizwa ngisho? They can sacrifice for the kingdom of God. Bangasebenza baba ama-professional. Bathi yoqala isalary. "UNkulunkulu ungigcine nginasala. UNkulunkulu ungigcine nginamali." Njengoba nje father, my brother, bathi, "My first salary goes to the house of God." They can sacrifice because seek ye first the kingdom of God and all that you are shall be added unto you. They sacrifice. They don't care how they look like. As long as they feel what they feel and have what they have, which God has given to them. Siyazwana, bazalwane? And then, banento yokugula. Kodwa ukugula kwabo kuhlukile. Bagula ngenxa of life that they carry. Uyaphalaza. Ungaze umusa kadokotela. Akadingi dokotela. It's because there's life living in her. Size uNkulunkulu. Sibhosa uNkulunkulu ukuthembile. Ngiyangizwa, bazalwane? Ungazikhombela isibonelo, bazalwane. uNkulunkulu ukuthembile. When you are pregnant, you will have morning sicknesses. Uzoba ney'nyawo ezigcwele. Eh? Uzophalaza. Kuzoshintsha appetite. Uzothanda amasi uthe into uthe unxile uphinde uyenze uyibona usuyidla. Hawu, ukhulele udla amasi. Ufuna amasi, hayi mama, ngiyayisa la. Hayi, ngiyeke ngifuna amasi. Can you see? But here is what blesses me. I'll give you the last one. You know what blesses me? All ngithanda abasebenzi nje. Mase bekhulume bonke baqeda bese bethi, "Hawu, how far are you? How far?" Omunye athi 6 months. Omunye athi 8 months. Omunye athi, "I'm due." Ngazi nengizwe ngibazalwane. Athi, in other words, anytime from now. Anytime from now. Something may happen anytime from now. I'm here to declare to some of you, not all of you, I'm not a false prophet, that anytime from now, things can turn around at home. Things can turn around at school. Things can turn around in the university. Things can turn around in your marriage. Things can turn around in your profession. Anytime from now, because your time is due. God says to the people of Israel, after the 70 years is over, He said, "I will remember you. After the 70 years, I will come and take you from Babylon into Jerusalem." But God says 70 years. I'm here to declare in the name of Jesus that there's a due time for every person and every ministry. In the name name of Jesus, when God brings the season, there's nothing that can stop the season. If it's time for a job, nobody can talk you out. If it's time for marriage, nobody can talk you out. No weapon formed against you shall be able to prosper. The devil is a liar. When it's time for the church to grow, listen, you preach the same message. You don't need to change anything. Just because it's season, things will begin to flow and things will begin to change. People will come from everywhere and say, "God, what is it that I've done? You have been faithful over little, and now God is putting you in charge of big things." I feel like prophesying in the name of Jesus. You are 2 months away. You are 3 months away. We are 4 months away. We are 5 months away. Don't let the devil discourage you. This is your church. This is your church. You don't need to move to another church. God is going to bless you in this place. Wait on the Lord. That they wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount on wings like eagles. I decree that from now we are mounting up. From now we are moving up. From now we are shooting up. The devil is a liar. The enemies that you see now, you shall see them no more. For God is shifting. Church, I never say God is shifting me. Church, I said never say God is shifting me. Say, "Neighbor, I feel a shift." Yeah, I feel a shift. It's not physically, but it's spiritually. Something is moving in me as the word of God is preached. Something is moving in me. They said to Jesus to Emmaus, "Didn't we feel our hearts that they were burning when you were sharing the scriptures with us?" Your heart is burning. Your spirit is burning. Your heart is burning because God says it's your due time. Listen, close it. It's your due time. The people of Israel said, when God turned around our what? Our slavery. They said we were like those who were dreaming. Wena usazokhala wena, ungakhali sobuhlungu, ukhalisa ungakholwa uthi nami nefamily yami noma wami nosisi wami siphila soft life and nina-ke ningabe niyahlala osolo. You've got a man who's anointed with prosperity. And that is your inheritance. If you don't claim it, it's up to you. He doesn't need to give you a cent. He just needs to teach and impart. And you go and multiply. And you go and do. Siyazwana, bazalwane? Hawu, niyajabula manje. Hawu, thina siyasiphatha sabafundisi ukuthi. Athi hallelujah. It's one of the things bengafuna ukuba umfundisi because hayi man, ngibonanga kahle. Abanye babebhayibhayibhekile nje, hayi yabona. Yabona izihluzo zami lokuba nzima. Ngosho kuze kube indaba. Nizwe, bazalwane. So you are pregnant with what you are praying for. Don't let it go. Don't speak against it. Protect it. Noma beze angry, befuna ukhipha amanzi ongafanele. Don't curse what should come out of your womb. Let me tell you the story, then I close. IBhayibheli lithi uRebecca, not uRebecca man, uRachel. uRachel upregnant noJoseph, wamzala kahle, then wa-pregnant with uBenjamin. Igama lithi Benjamin aliveli kuRachel, alivele kuJakobe, livela kuRachel. Lithi iBhayibheli ngokuthi wabona ukuthi le ngane le imenzele buhlungu okumangaliso, wamnikeza igama lenhlungu umntwana. Wamqamba ngokwesimo as-experience. Wafika uJakobe wathi no, deny. Khona ufuna ukudeny. Wathi his name shall be called Benjamin, the son of my right hand. Yezwa lapha? Kanjalo noJabez wenze kanjalo. Lithi iBhayibheli uma wakhe wamthola kwakuhluthulwa, wastruggle, wasika umama for days. Wagcina eqamba ingane ngenxa yesimo. Kodwa washo uJabez wathi Nkosi beka isandla sakho phezu kwami, wandise imikhawulo yakho. Noma ngabe uJabez uzalelwe ekhaya kuthiwa ivezandlebe, uNkulunkulu nawe ubeka isandla phezu kwakho. Ingakho ubeka ibandla ukuze isandla sikaNkulunkulu sibe phezu kwakho. Wena uzomnqobisa u-Israyeli, ufane noJefta owazalwa isifebe, kodwa u-Israyeli wonke wadependa kuyena. Ngoba isandla sikaJehova masiphezu kwakho bafowethu, no weapon formed against you shall be able to prosper. Asithandaze. Baba, siyabonga egameni likaJesu waseNazaretha. Busha rasathaya elabanta kubushe dakadusa kadai lebabande kai shibebekentela kadosede lebranta lukadusha zibabante kedabashatakata. Baba, siyabonga egameni likaJesu. We give you all the praise, we give you all the glory. Wena Nkosi ongagive up ngasi, wena Nkosi ongasilahli, wena Nkosi ongasiyekele noma ngabe izimo zinjani. We want to thank you and want to give you praise, want to give you glory, want to give you honor. Akekho ofana nawe, akekho nokufaniswa nawe. Wena ungubaba ongunaphakade, wena ungubaba omile nathi njalo, nguye izolo, unguwe namhlanje, unguwe naphakade. All the praise and all the glory belong to you. Amen. Let's get this.